ทุกปัญหาของผู้มีบุตรยากให้สมิติเวช Fertility Center เป็นผู้ทำความฝันของท่านให้เป็นจริงด้วยบริการพร้อมสับจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมีบุตรยากด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่มีความปลอดภัยสูงและมีประสิทธิผลสูงสุดด้วยบริการทางการแพทย์ระดับมาตรฐานสากลปัจจุบันปัญหาด้านการมีบุตรยากนั้นเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากปัจจัยในหลายๆด้านสมิติเวช Fertility Center เราได้ผสมผสานเทคโนโลยีอันล้ำสมัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อรักษาปัญหาการมีบุตรยากในทุกๆด้านการมีบุตรจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเทคโนโลยีอันล้ำสมัยของสมิติเวช Fertility Centerความเป็นหนึ่งในด้านการรักษาผู้มีบุตรยากของสมิติเวช Fertility Center เราจึงไม่หยุดยั้งที่จะหาทางเลือกในการรักษาเพื่อประสิทธิผลอันสูงสุดให้กับผู้มีบุตรยากเราสมิติเวช Fertility Center เป็นที่แรกและเชี่ยวชาญในการทำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด IVM ก็คือการที่เราเอาไข่อ่อนจากตัวคนไข้เนี่ยมาเลี้ยงนอกร่างกายเพื่อให้ไข่ที่สมบูรณ์แล้วนำไข่ที่สมบูรณ์เนี่ยมาผลิตเป็นตัวอ่อนแล้วก็ย้ายเข้าโพรงมดลูกนะครับเพื่อให้เป็นเด็กต่อไปนะครับข้อดีของ IVM ก็คือหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่ต้องใช้ฮอร์โมน IVM เนี่ยเหมาะสำหรับคนไข้บางกลุ่มที่ฉีดฮอร์โมนแล้วทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเรียกว่าบวมน้ำเพราะนั้นเนี่ย IVM เนี่ยก็จะมีข้อดีในการใช้เฉพาะคนไข้บางกลุ่มเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ยังมีการตั้งครรภ์ได้อย่างดีนะครับมีเพื่อนแนะนำมาเพื่อนนี่ทำกับคุณหมอบุญแสงแล้วก็สำเร็จนะคะของเจ๊เองก็เป็นเคสที่มีบุตรยากแล้วก็มีการแท้งหลายครั้งแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นการทำในส่วนของทำให้เพื่อนมีบุตรเนี่ยนะคะเพราะปกตินี่คือท้องธรรมชาติหมดก็โอเคค่ะรู้สึกดีไม่ผิดหวังกับโปรแกรมนี้เลยถ้าความรู้สึกประทับใจเนี่ยเอาในส่วนของการรักษาก่อนละกันการดูแลนะคะจะว่าคุณหมอเนี่ยให้การดูแลที่ค่อนข้างสบายๆทำให้เราที่เป็นคนไข้เนี่ยไม่เครียดแล้วก็เป็นคนไม่ชอบโปรเซสอะไรยุ่งยากเลยแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะเจ็บตัวเพราะเคยได้ยินหลายๆครั้งว่าในการทำในส่วนของมีบุตรยากเนี่ยจะต้องเจ็บมากในโปรเซสบางโปรเซสอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับเจ๊เองเนี่ยไม่เลยแล้วรู้สึกว่าสบายใจมากจนสามีก็ยังรู้สึกได้ว่าในการทำเคสเนี่ยมันโอเคมากค่ะเลยเล่าให้เพื่อนฟังเหมือนกันเพื่อนๆบางคนที่มีบุตรยากเหมือนกันก็สนใจค่ะรู้สึกว่าเป็นการทำครั้งแรกแล้วก็เนี่ย10 วีคละก็รู้สึกโอเคนะคะตอนนี้เองก็ยังไม่ได้เกิดความเครียดในส่วนของในการใช้บริการที่นี่เลยดีค่ะและอีกหนึ่งทางเลือกในการสร้างความหวังในการมีบุตรให้กับคุณด้วยตัวแคลเซียมไอโดนฟอนนี้เป็นสารนะครับที่ช่วยทำให้การปฏิสนธิของเชื้ออสุจิเวลาเราทำอีกซี่คือเราฉีดเชื้ออสุจิเข้าไปในไข่แล้วเนี่ยการปฏิสนธิเนี่ยผิดปกติหรือต่ำกว่ามาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแคลเซียมไอโดนฟอนเนี่ยก็ทำเหมือนกับเป็นสเปิร์มแฟกเตอร์ที่ช่วยทำให้การปฏิสนธิสมบูรณ์เราก็จะได้ตัวอ่อนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้อัตราการตั้งครรภ์นี้สูงขึ้นเหมาะเฉพาะสำหรับเคสที่มีการปฏิสนธิหลังทำอีกซี่เนี่ยต่ำหรือเชื้ออสุจิไม่เคลื่อนไหวเลยหรือเชื้ออสุจิที่มีรูปร่างหน้าตาผิดปกติมากเพราะฉะนั้นแคลเซียมไอโดนฟอนเนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับบางกลุ่มที่ช่วยทำให้อัตราการตั้งครรภ์เนี่ยดีขึ้นหรือมีความหวังนะครับ Me and my husband tried so about 2 years and we hasn't got any success. I mean, to become the mother is quite. I wait for quite long. So I met my friends who were the doctor in Vietnam, foreigner doctor in Vietnam, and talked with him. And he said that I should go to Bangkok, and he introduced me to Samiti Bay Hospital. No, I didn't, because I trust my friends. Yeah, he sent so many patients from, foreigners who live in Vietnam and come to Samiti Bay before. So he be sure that Samiti Bay will meet my expectation. The first time I came to hospital, and I feel here compared to Vietnam, the service is better. When I met Dr. Boon Sang for the first time, the impression is, I like him. He's honest and friendly, and
I trust him the first time that I met him. He saw on the test result that I brought from Vietnam, and then he suggests that I should do the IVF, and which is he's introduced me on the step and on the treatment, and yes, I follow that, and then I have success. มากไปกว่านั้นเพื่อการรักษาที่สมบูรณ์แบบสมิติเวช Fertility Center จึงได้นำวิวัฒนาการใหม่ล่าสุดเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจหาความผิดปกติของตัวอ่อนรวมไปถึงการเลือกเพศเพื่อเพิ่มคุณภาพและประสิทธิภาพในการรักษาผู้มีบุตรยากได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วย Array CGH คือเทคโนโลยีใหม่ในการตรวจโครโมโซมของตัวอ่อนตรวจได้ทั้งโครโมโซมทั่วไปและโครโมโซมเพศเรานำมาใช้เพื่อการคัดเลือกตัวอ่อนที่ดีสมบูรณ์มากขึ้นโอกาสผิดพลาดในการตรวจตัวอ่อนต่ำลงเราใช้ตรวจตัวอ่อนได้ทุกตัวแต่เดิมเราใช้วิธี Fish ซึ่ง Fish สามารถตรวจได้เพียง 5-8 ตัวทำให้เมื่อเรามาใช้ Array CGH โครโมโซมจะค่อนข้างสมบูรณ์มากขึ้นเมื่อย้ายตัวอ่อนเข้าสู่โพรงมดลูกจะทำให้โอกาสตั้งครรภ์สูงขึ้นได้ครับ We moved to Bangkok around 7 years ago, and I was in my mid-20s, and I knew that I had a condition called polycystic ovarian syndrome. I was not menstruating properly, and so I knew that it would be difficult for me to have babies. When we finally decided that we wanted to try to have a baby, I saw my regular GP, and she had recommended that I see Dr. Boonsang, and that Dr. Boonsang was specialising in IVF treatment and IVM treatment. So of course I researched and I found that Simitivay was certainly the best place for me to undergo IVF treatment in terms of the care and the research and development in the area of IVF. What I didn't know is when I saw Dr. Boonsang that because of my condition I wasn't a candidate for the regular form of IVF because of the danger of overstimulating my ovaries during the treatment. What I also didn't know is that Dr. Boonsang had brought a method over from a Canadian fertility institute called IVM, which is in vitro maturation. So he gave me some information and asked me to do more research to decide whether I would be interested in doing this treatment. What I found was that in Australia it was not possible for us to do IVM treatment because they weren't doing it there. So we made the decision that Bangkok was certainly the best place for us to have a baby. So we started the long journey, and it was very long. Dr. Boonsang, we immediately felt comfortable with him. His approach was very thoughtful attention to detail from the very beginning. And he was very careful with my condition that I didn't develop sickness during the hormonal treatment. So it was a slow process, but it was very positive, and it was very positive because of the way he gave us the information about what he was doing in the treatment throughout the whole process. So I had one egg collection which was not successful, and then on the second egg collection we were able to put 2 eggs back inside me, and one of them was successful, and we had our baby boy, our first baby boy. And then we, through the recommendation of Dr. Boonsang, we put our other eggs on ice, we froze them, and we actually gave birth to our second son from one of that batch of frozen eggs only 5 months ago. I can't remember exactly how long the process was, but it seemed like a very long process. It started with very gentle hormonal treatment because Dr. Boonsang was very careful about not overstimulating my ovaries, which could have been quite dangerous for my body. So it was very gentle hormonal treatment, and it was a little bit of trial and error. So although sometimes it was frustrating and a very emotional time for me, I felt that I was in the right hands because Dr. Boonsang told me exactly what he was doing and why
it was taking so long from the very beginning. So we knew we were in good hands, and I trust him, and I put all of my trust into him. So throughout the process, it was gentle stimulation of my ovaries, and also a big challenge was to thicken the lining of my womb. I then had to do self-injections, which I didn't like at all, but I didn't get sick from them, and that was one of the positive parts of IVM over IVF, because IVM hormonal injections are much less invasive on a woman's body, especially with my PCOS condition. And it took months, many months, until Dr. Boonsang finally felt that I was ready to do an egg collection. And I think within a week to 10 days after self-injecting, we were able to do the egg collection. The first time round, it wasn't very successful. The egg quality was not good. And so Dr. Boonsang gave us advice on how many eggs were good quality and which ones we should continue with and which ones we should disregard. So we put some medium quality eggs back inside, but that wasn't successful. So again, under Dr. Boonsang's wise advice, he told me to rest my body for 6 months and also my emotional state, and to come back when I felt that I was ready to start again, physically and emotionally. So I took a break for 6 months. And then we decided to do another round, and he did the same treatment again, and this time we collected 18 very good quality eggs. I never forget when Dr. Boonsang said to me, I think the reason why it didn't work the first time, Ingrid, is because you were not emotionally prepared as well as physically prepared, but a lot of it was emotional. I wasn't quite ready to have a baby, maybe. Some of it is sometimes a little bit the state of the mind, which helps the body, prepare the body for fertility. So I listened to him as well, and I took a break and let myself, and disconnected myself from the IVM process for a little while. This is the first time, yeah. The second time it was almost the same process really, except that this time round my eggs were frozen. So it was a much more simple hormonal treatment, again just to prepare my body to insert the eggs, again to thicken the lining of the womb, which was some very, very simple hormonal treatment. It just consisted of some tablets, like a pill that you take once a day for one cycle. It also involves coming back to the hospital a couple of times per week for scanning to check the progress of the hormonal treatment. And once Dr. Boonsang felt that my womb was thick enough to hold the eggs, it just required a very simple procedure in surgery to put the eggs inside. First time round it didn't work again, and then the second time round it was successful. It's a miracle. I can't describe the feeling. All I can do is recommend to anyone who's having any second thoughts about not having a baby because they think that they cannot, anything is possible. And what I would also like to say is that the support that this hospital has given me, emotional support and the physical support, I now know the reason why we were sent to Thailand to work. Not so much to work, but it was to have our babies here. The experience at the hospital has given me has been amazing. When I found out that I was pregnant the first time,
It was a feeling of disbelief because I had always thought that I was never meant to have babies. It was a miracle, and it was a miracle that was made possible, I believe, through Dr. Boonsang. We were so lucky to find him, and twice lucky because I fell pregnant again. And even just after I had my last baby 5 months ago, I had some complications with my last baby during the pregnancy, and I actually lost one ovary because I had ovarian torsion. And I'll never forget when Dr. Boonsang came into my hospital room here to congratulate me on having my second baby. He looked at me and he said, "So Ingrid, when will you come back for number 3? He's always been so positive, and he's helped us grow our family, and I think that he would like to see us have a third because he really believes that anything is possible, and now I believe it too. So I have 2 sons now. My first son just turned 3 last month. He's very healthy. He's very big, very strong, a very happy boy with very good health. And my second son, he's 5 months now. He's starting to sit up. He wants to crawl, and he'd just start to eat solid food. Very happy, very healthy boy as well. There's 2 things that I want to say. The first is that never give up. It feels like a long process because emotionally you feel that you're already ready to have a baby, and sometimes you look at other friends and people walk into the Women's Health Centre who are already pregnant, and it's hard to see them pregnant because you want it so much. I believe in power of the mind as well, and you have to stay positive. Mine is a case that I had 2 babies when doctors told me that I was never going to have babies. You have to put trust in the doctors. You have to ask questions, but you never give up. And sometimes it feels like a very long process, but never forget to ask questions from your doctor all the time. Make sure that you feel comfortable with the way the treatment is going, but you have to put a lot of faith in them too. And certainly at submissive age, there was never any point during all my hormonal treatment and IVM treatment that I felt that I was not being looked after. So we put all of our trust into the doctor's hands, and we have 2 healthy boys. Was that I know that there are a lot of foreign couples that come to Bangkok to seek fertility treatment, and I would highly recommend coming to Samitive for IVF and IVM treatment because it's a great destination. The hospital is world class. The equipment, the facilities and the doctors and their practices are world class. And if you are considering to come to Bangkok for a short period to try IVM treatment or IVF treatment, you will get a very clear picture from the moment you walk in here of exactly what the process will be. So you know that you have to invest a certain amount of time at the hospital. They give you all the information up front. Yeah, it's a great destination to come if you're having trouble in your own country too. สมิติเวช We Care